Cele uthi ngamawaka-waka amabango entlawulo afakwe kumalungu eSABC kwabanyaka-mali babini badlulileyo. Nakuba kunjalo, Umphathiswa khangachaze ukuba la mabango abangelwe yintoni. Iqela le-IFP elibuze lo mbuzo kumphathiswa lithi lifuna ukwazi ukuba kuza kuthathwa manyathelo mani ngakwabo babekwityala. We are deeply concerned as the IFP that so much of this amount must now go on paying claims instead of refocusing on servicing South Africans, buying vans for police stations. Kukwakho namaxhala okuba la matyala abekuxinezelelo kuhlahlwabiwo-mali lwamapolisa. Njengoko unongxowa-kazwelonke ephantsi koxinezelelo, amasebe amaninzi ecuthelwe isabelo-mali. Kuyaxhalabisa kakhulu ukuqaphela into yokokuba imali ekufuneke ihlawulwe ngamapolisa ngenxa yokubamba abantu ngokungekho semthethweni nangenxa yokuxhaphaza abantu yenyukile nakulonyaka-mali. Siyazi into yoba ibixhaphake kakhulu le nto ngeli xesha le-COVID, ngexesha le-lockdown apho amapolisa ebenesandla esilula. Abanye bathi eli nani lamabango lingqina imeko engentle yokuziphatha kwamapolisa. In addition to reflecting very badly on police conduct and consequence management, the money lost through these civil claims could have been used for much needed resources, especially since the police's budget have been cut over the last 3 financial years to an average of 96 billion rand. Umphathiswa uthi useke ikomiti kazwelonke yokuhlangabezana nalamabango.